Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila jami' ahli baitil kiram wa sahabah wal qarabah wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma ila arwahi jami' masyayikhina, muallimina wa abaina wa ummahatina wa qarabatina wa jiranina wa dawil huquqi alaina ajma'in. Thumma ila arwahi jami' ikhwanil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan li muallifi hadzal kitab al-imam Syekhul Islam al-alim al-allamah qutbid da'wah wal irsyad ghautsul ibad wal bilad al-habib Abdullah bin Alwi al-Haddad, annallahal karim yataghashshana wa yataghashsha wa yataghashshahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa asrarihim wa nafahatihim fid din wad dunya wal akhirah. Wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'na bi ulumihi fid daraini. Amin. Ma taraka minal kamali syai'an man aqama nafsahu min rabbihi maqama abdihi min nafsihi. Tidaklah meninggalkan dari kesempurnaan akan sesuatu, maksudnya sangatlah sempurna. Man aqama nafsahu min rabbihi maqama abdihi min nafsihi. Orang yang mendirikan, menempatkan akan dirinya dari Tuhannya, sebagaimana dia menempatkan budaknya daripada dirinya. Budak yang disayang oleh tuannya, budak nang dikatujui oleh tuannya, itu adalah budak nang patuh dan taat lawan tuannya. Sedangkan budak nang kada dikatujui oleh tuannya, itu adalah budak nang kada patuh, kada taat, bahkan membangkang lawan tuannya. Jadi, siapa haja nih di antara kita nang handak disayang oleh Allah Ta'ala, maka jadikanlah diri kita ini patuh dan taat lawan Allah Ta'ala. Lihati, misalnya haja nih, kita ada beisi anak. Anak nang saikung ini bila disuruh langsung, apabila diperintah langsung manggawi, langsung mengerjakan, kita sayang banar lawan anak itu. Tapi bila misalnya tuh ada beisi anak kita, disuruh kada hakun, bahkan malawan sama sekali misalnya haja nih, maka itu boleh jadi kita kada tapi sayang lawan anak itu tadi. Kalau kita umpamakan pembantu, maka otomatis pembantu itu kita benci, kada kita sayangi. Kenapa? Sebabnya kada patuh. Jadi urang nang manggawi perintah Allah Ta'ala, manggawi suruhan, itu biasanya atas tiga macam. Adapun nang kada manggawi itu kada usah dikisahakan lagi. Ini urang nang disuruh Allah Ta'ala lalu patuh, taat, itu biasanya tiga macam. Nang pertama, ada urang itu hakun manggawi parintah Allah Ta'ala karena mandangar suatu ancaman. Modelnya kaya itu, siapa nang kada manggawi, maka inya kaina akan dihukum. Jangankan di akhirat, di kubur pun sakit. Nah, maka inya ancap manggawi parintah. Kanapa? Inya takutan mandangar siksaan-siksaan nang urang kada manggawi parintah. Ada jua karena imbalan. Urang itu manggawi karena ada imbalannya pang. Bila manggawi ini dapat pahala, bila manggawi ini akan salamat, bila manggawi ini akan masuk surga. Nah, capat inya manggawi. Nah, ini berarti inya manggawi parintah karena imbalan. Ada jua urang itu manggawi parintah Allah itu karena dasar cinta lawan Allah Ta'ala. Nah, maka nang tinggi di antara tiga macam ini adalah nang nomor tiga ini, yaitu manggawi parintah Allah itu karena cinta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya orang-orang yang sudah cinta lawan Allah Ta'ala, orang yang dicintai oleh Allah Ta'ala, itu bila beribadah, bila beribadah, itu beribadahnya kada uyuh. Kenapa? Sebabnya karena cinta pang. Makanya pernah disebutakan ada urang umur labih 70 tahunan, umpat sidin sambahyang tarawih. Umpat sambahyang tarawih itu kada nang biasa surah nang kita baca di daerah kita, kada. Tapi bila sakali tarawih itu manuntungakan sahajuz. Manuntungakan sahajuz tu kan lumayan lawas dalam sakali tarawih tuh, dalam nang sampai samalaman nang tarawih tuh. Jadi ada orang ini tatatai lawan nang tuha ini tadi. Pokoknya bila imam berdiri, sidin berdiri langsung. Kadangkala kan nang di antara kita nang ini imam berdiri masih lagi duduk. Mudil mampapasakan imam nang membaca tuntung Fatihah hanyar berdiri. Ada ni sidin langsung jua berdiri, imam berdiri langsung berdiri jua. Lalu ditakuni sidin, berapa tahun sudah umpat tarawih sini? Aku, jar sidin, umpat tarawih sini bapuluh tahun sudah. Nang sahajuz nang ini bapuluh tahun sudah umpat di sini. Cuman ujar nang seorang pemuda tadi, kanapa jadi sampian pina kuat banar nih, pina cangkal banar, pina bersemangat banar tarawih, maka pian ni tuha sudah urungnya. Umur sudah tuha. Ujar kai ini tadi, sebabnya jar sidin, aku mengerjakannya itu karena keimanan dan cinta lawan Allah Ta'ala. Adapun ikam, ikam masih tapikirakan diri ikam, lalu dua tiga rakaat sudah asa uyuh, sudah maurut kalintuhut, nah, sudah pina asa lapah. Kanapa? Sebabnya kada dengan kecintaan. Makanya ada kata peribahasa kaya ini, seandainya surga lawan naraka, ni seandainya haja nih, beandai-andai. Seandainya surga lawan naraka itu kadada, masihlah kira-kira menyambah lawan Allah Ta'ala? Ini kan ada tiga macam tadi. Ada orang mengerjakan perintah Allah Ta'ala itu karena takutan lawan ancaman. Ada jua orang manggawi perintah Allah Ta'ala karena ada imbalan, ada pahala, ada surga. Ada jua orang ini tadi manggawi perintah Allah Ta'ala karena kecintaan. Nah, sedangkan ada kata peribahasa tadi, apabila surga lawan naraka kadada, masihlah manyambah lawan Allah Ta'ala, maka nomor satu lawan nang nomor dua tadi itu kada pacang manyambah lagi. Kenapa nah? Nang nomor satu ini tadi kenapa jadi menggawi perintah Allah? Karena ancaman. Berarti amun kadada naraka, Baapa ja inya sambahyang, baapa inya manggawi amal ibadah, kadada jua siksaan naraka. Han, ini karena inya memandang karena ada ancaman pang. Ada nang kadua ini tadi, kadada surga. Inya kada berbuat taat, kenapa garang? Hagan ngapa ja inya berbuat taat, hagan ngapa berbuat kebaikan? Amun surga kadada ja inya. Tapi kalau orang karena kecintaan, surga ada kadada kah, neraka ada kadada kah, tetap inya menyambah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang ini sudah makam mahabbah ngarannya, makam cinta. Jadi, orang nang handak disayang Allah, orang nang handak dicintai Allah, maka posisikan dirinya seperti budak yang taat, budak yang patuh lawan tuannya. Maka budak yang taat patuh lawan tuannya disayang oleh tuannya. Tapi budak nang kada patuh bahkan membangkang lawan tuannya, itu kada dikatujui oleh tuannya. Iya kah, kaya itu jua kurang labihnya kita ni sebagai hamba Allah, disuruh Allah Ta'ala manggawi perintah, kada hakun manggawi, larangannya makalaham bilang digawi tarus. Nah, ini maulah Allah Ta'ala benci. Makanya ada tiga macam yang Allah Ta'ala simpan pada tiga macam. Pertama, Allah menyimpan keridaannya di balik taat kepadanya, dan Allah menyimpan kemurkaannya di balik yaitu maksiat kepadanya, dan Allah menyimpan para kekasihnya di antara banyak manusia. Jadi orang nang manggawi taat itu tadi boleh jadi di balik taat itulah terdapat keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tugas kita itu nang dicari yaitu keridaan Allah, dan kita harus tahu apa garang tugas kita di dunia ini. Jangan talalu mahatiakan nang dijamin, sedangkan nang ditugasakan terbangkalai. Napa nang ditugasakan Allah Ta'ala lawan kita? Nang ditugasakan Allah Ta'ala lawan kita yaitu beribadah taat kepadanya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia, ujar Allah Ta'ala, illa liya'budun, kecuali untuk mengabdi beribadah kepadaku. Ai liya'rifuni bil ibadah. Disebutkan yaitu untuk kenal denganku dengan amal ibadah. Maka taruslah kita mencari ilmu, kaya ngapa supaya ibadah kita sah, bagaimana supaya ibadah kita diterima, bagaimana supaya ibadah kita itu indah, dan bagaimana supaya ibadah kita itu terjaga, terpelihara sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima Allah, dosa kesalahan kita diampuni oleh Allah, dan mudah-mudahan berkat kita menuntut ilmu, kita diwafatkan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyah wa ala ma nawa bi salafuna salih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa ilmana ilman nafi'a wa amalana amalan maqbula warzuqna rizqan wasi'an halalan thayyiba wa dzurriyyatana dzurriyyatan sulaha. اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من عبادك الصالحين من أوليائك المتقين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.